Lorsque Est égalise à 1-1 à la 26e minute du match face au White Star par Boulouali, on se dit que les Étoilés vont devoir cravacher pour prendre les 3 points. C'était sans compter sur les cadeaux de l'équipe flamande qui vont littéralement saboter leur match. Le premier présent est tout d'abord l'œuvre de la défense sur un coup franc anodin. Souma est absolument seul pour redonner l'avantage aux Bruxellois. 5 minutes seulement après le but égalisateur, dur. D'autant que le capitaine Bart Webers prend un carton rouge dans la foulée après un second avertissement à la 40e minute. La coupe est pleine pour Francis Boskaert juste avant la mi-temps. Le laxisme de sa défense fait peur. Moussa Traoré n'en demande pas tant pour s'offrir un doublé en renard des surfaces. 3-1 à la mi-temps. Ils nous ont bien aidés. Après, voilà, c'est nous, on les a poussés à la faute. On les a poussés à faire justement des fautes comme ça. Surtout, je pense au deuxième carton jaune qu'ils ont eu suite à la faute un peu où le joueur il passe devant. Après, voilà, erreur de marquage, ça nous est arrivé aussi. Maintenant, ça arrive à eux. Voilà, on est content, on prend ce qui nous tombe dessus. En seconde période, les Étoilés vont se mettre à l'abri par Daf, qui profite des espaces pour trouver Michels dès la reprise. Malgré plusieurs occasions, le White Star ne corsera pas l'addition. L'essentiel est ailleurs, avec 9 points engrangés sur 9 possibles lors de leurs 3 derniers matchs. La bande Amico est 7ème du classement. Il ne faut surtout pas s'enflammer, il faut continuer sur ce qu'on fait. On le fait bien en ce moment, donc il faut qu'on continue, on prend match après match. Et voilà, on va aller faire à fond et on verra ce que ça va donner à la fin, c'est tout, mais il ne faut pas s'enflammer. On est satisfait de notre enchaînement de victoires. Et voilà, nous, on va se baser sur ça pour continuer à bosser et apprendre, parce qu'on a beaucoup à apprendre encore au niveau de l'équipe. Ça promet pour le derby bruxellois dans 15 jours face à l'Union.